Салчак Дамба Доңгада кадык. А шажын оруун шилип алган, а шавыраачы лама чораан. Алыс-халас хүндү сүрүп, аалдар кезип, базымнагаан. Шуурган хатка таварышкаш, шулу боду көжүй берген, аксы-караан уурак долуп, арай түреп базып орган. Эрегезин мончарланган эрлик буктан коргуп сүртеп, даянгыыжын кыңгырадып, дарииназын номчуп чораан. Хаттан өлбейн аалга четсе, каш бүгү үүлүүм долар боор оң, а сөгечеңер башкы дээштиң, а сөгүрүүрлер тыпты бээр оң. Имир каксы ооругда чаңгыс өг-бү көстүп келген, а могаан-шылаан бадачының бодааны дег көстүп келген. Аккыр өгге кирип кээрге, амырлажыр кижи-даа чок, өгде улус анай тудуп, өдээнде-ле хөлзеп турган. Кара башта бир-ле чүве каргырадыр хайнып турган, кезек алгаш, шырыдарга кедергей-ле чаагай кадык. Аштаан лама кадык көргеш, амыраанын чүге деңнээр, эгелехей олурбас дээш, эрегезин шудуп орган. Кадай кижи кирип келгеш, башкы-биле мендилешкеш, аяк-тусту паше какпаш, үнне халаан чүвең иргин. Ажый берди халагарды кайындыппайн кайгап орган. Элээн болгаш кызы келгеш, эңме чок тус база какпаан. Ашак буду кирип келгеш, башкы-биле мендилешкеш, адыш-тусту паше какпаш, амыраан дег үнне халаан. Ом мани падме хум деп, оюк-тусту төдү капты, багла чүвең ай турзун деп, бадарчы пат номнап орган. Удавайын ирей кадай уруг база кирип келген. Эзеп орган бадарчызы эгенген дег соксай берген. Башкы башта кадыын эзип салгаш, башкызындан айтырганнар: боларларның сөгечези бодунда бе, хайырлаңар. Толгагай ойлаттырып, доңуп хонар түвээн бодааш, арга чоктан амзаайн дээштиң, аян-хөөн чок сунуп орган. Күжүр уруг чүнү торул күзен хевир уткаш тунган. Ширимейлеп амзап көрге, чигир холаан кадык болган. Арга чоктан амзаан лама аян канчап дедир сунар, чигир холаан кадык көрге, чиксерин-даа чүү дээр оон. Аржы-саржаг база холаан артап тур-ла, черле чүү дээр, чаагай чыттыг болганындан чиксери-ле дамнап барган. Удавайын алдын ишти кадын бөкпейн доңгак уткаш, орун бажы үзүк ортай олуруттупкаш, удуй берген. Орлап чиксээн лама чүү боор, удувайн көрүп чыткан, удавайын алдын ишти удуп калган, ырыжым барган. Аштаан лама туруп келгеш, доңгазынга чеде бергеш, аксып көрген доңгада кадык кадыжынче төгүлбээн-дир. Дораан-на кээп лама чүү боор, доңгадыва холун суккаш, адыш-даштың дедир ыдырыткан, харалаңның холу үнмээн. Деви дээштиң лама чүү боор, бөлдеш хевир үнне халааш, дашка баргаш, кара дашка бузулзун дээш каккан иргин. Кара хая кайын турул ыт болган алгырыпкан, сыйың айнып алгырыпкаш, эр бишаан маңнап келген. Лама чүү боор, деви дээштиң ол-ла хевир ыдылаган, кажа чаны өдек черге кара шөйбек хая чыткан. Аңаа база чыгла кылган, алгырыпса кижи болган. Ор келди, тудуңар деп, ол-бо чүктен хөлзеп үнген. Оргум чулуг лама кижи ор диртип байысадыр, ол дег багай алдар кайдал, онда бостап ыдып олурган. Адар-даңда адып келген, ам-даа чүрек оожумнаваан, оваалыг тей ажып кээрге, орук ийи чарлы берген. Кайызынче барган кижи кандыг олча тавар чырын? Бурган башкы боду бижип, молдурлапкан мындыг турган. Болап чораан боду-биле богда келген бодаразын, төлеп чораан кажан шагда төре хере баштап тутсун, кайызында кандыг дерил. Катай кара садапсымза, доңгак эткен холун сунуп, доңгаң айнып тейлегилеш, аксым кежии болгай аан дээш, адыра баскаш, ыңай болган, ачазы хырын чүнү кылбас, ачарлып чаштай берип тур оо. А шажын оруун шилип алган, шавыраачы шак-ла мынчаар тоожуга артып калган, а тоолчудан дыңнаанывыс.